Hnub no kuv tau txais ib tsab xov los ntawm ib tug viv ncaus, nws hais tias kuv tus txiv mus ua hauj lwm nyob rau tim Kaus Lim lawm, tab sis nws tham ib tug hluas nkauj nyob rov rau hauv Nplog teb no na yom. Mas tus hluas nkauj ntawd nkawd sib tham pes tsawg xuab moos pes tsawg nas this los tus hluas nkauj muab khev cos coj los tso rau hauv TikTok, tso rau hauv Fev li ua li no na. Ces kuv yuav hais rau tus hluas nkauj hais tias yog hnub no koj hnov kuv zaj video ntawm no es koj hnov xwm hais tias ua koj muaj ib tug hluas nraug mus rau tim Kaus Lim lawm thiab nws twb mus rau tid koj mam li tham tau nws no ces yuav tau ua tib zoo saib hais tias tsam yog koj na, tsam yog koj es hnub no koj tus hluas nraug ntawd txawm yuav khwv tau nyiaj ntau npaum li cas thiab koj txawm yuav nyiam nws npaum li cas no los koj tsis tau paub nws vaj nws tsev, koj tsis tau paub nws zoo zoo es nws yog ib tug neeg muaj poj niam lawm no. Ces cov hluas nkauj uas tham cov hluas nraug mus rau tim Kaus Lim los yuav tau ua tib zoo saib. Vim li cas? Vim lawv tus txiv ntawd na, koj txawm yuav nyiam npaum li cas thiab koj txawm yuav muab lub sij hawm nrog nws sib tham ntev npaum li cas, ua nkauj ua nraug pes tsawg lub xyoo no los tsis muaj hnub koj yuav tau yuav na. Tsis muaj hnub uas nws yuav yuav koj. Yog hnub no nws muaj ib lub hom phiaj hais tias nws yuav nrhiav ib tug zoo tshaj nws tus niam tsev, thaum nws nrhiav tau ib tug zoo tshaj lawm nws yuav muab nws tus niam tsev nrauj no ces tej zaum koj kuj yuav muaj percent yog 50 percent nyob rau hauv uas ho yuav tau yuav lawv tus txiv ntawd thiab. Tab sis yog lawv tus txiv ntawd na, lawv tsis xav hais tias lawv yuav yuav ib tug sab nraud no ces koj txawm yuav tham ntev npaum li cas los tsuas nkim sij hawm xwb os. Ces kuv yuav los hais rau tus niam tsev yom, ces tej zaum koj yuav tau ua tsaug rau qhov uas koj tus txiv tham tau tus hluas nkauj li no na. Vim li cas? Kuv qhia rau koj hais tias yog tham tau ib tug ntse ntse, ces tos koj paub nkawd txoj kev hlub twb loj loj lawm, tos koj paub nkawd twb sib tso tsis tau lawm, thaum no tus nyuaj tshaj yuav yog koj, tus mob tshaj yuav yog koj. Lub neej koj yuav tso los koj los khwv ntev li ntev rau hauv lawm, koj tsis nco qab ceev faj hais tias koj tus txiv tham hluas nkauj vim yog tus hluas nkauj ntawd ntse heev li thiab. Thaum koj paub lawm, koj yog tus plam ib puas tsav yam, koj yog tus khuv xim ib puas tsav yam, koj yog tus uas lig tag txhua yam. Vim yav tag los koj tsis paub, koj tsis nco qab ceev faj. Tab sis hnub no yog vim li cas kuv ho kom koj ua tsaug? Vim tus hluas nkauj ntawd nws tsis ntse pes tsawg thiab. Thaum uas nws tham koj tus txiv lawm nws muab coj los paj phwm li no, koj tsis nkim ib lub sij hawm mus xwj nws, koj tsis nkim lub qhov ncauj lub ntsej lub muag uas yuav mus rhuav tus hluas nkauj ntawd, nws twb tig rov rhuav nws rau koj paub lawm, nws twb tig rov rhuav nws rau teb chaws paub lawm na. Ces cov neeg uas lawv tsis paub koj tus txiv los kav liam, tab sis cov uas lawv paub koj tus txiv no ces lawv twb paub hais tias, o, tus no yog peb tus tub sav es nws twb muaj nyab lawm cas tus hluas nkauj no tseem muab coj los tso thiab. Thiab ib qho ntxiv na, koj yuav tau tso koj tus txiv cov duab los yog koj cov duab kom ntau ntau rau hauv Fev rau hauv TikTok, es kom cov hluas nkauj uas lawv tsis tau muaj txiv, cov poj nrauj lawv tsis muaj txiv lawm no los lawv paub hais tias tus txiv neej no yog koj tus txiv. Es txawm nws hu mus tham lawv no los lawv ho txhob tham nws. Koj tsis txhob xav hais tias koj yuav tsis tso nws li duab li es kom lub ntiaj teb no txhob paub hais tias koj tus txiv yog leej twg na. Koj ua li no ces koj tus txiv haj yam mus cij hluas nkauj tau yooj yim xwb os. Nws mus nws ib qho lawm thiab, nws hu los nrog koj tham mas yuav tsum yog tham cov lus tseem ceeb xwb puas yog? Yog lam tau lam tham es kom nws txhob laj nyob laug sij hawm xwb no ces nws tsis xav nrog koj tham thiab os, nws xav hu nrog hluas nkauj tham. Ces nws yuav dag li cas rau lawv los tau na. Yog hnub no koj tsis tso nws li duab na, nws yuav dag rau lawv hais tias nws tsis muaj poj niam, nws yog yawg nrauj, nws yog hluas nraug no los lawv yeej ntseeg, vim lawv tsis pom nws li duab thiab koj li duab ua ke. Lawv tsis pom ib tug poj niam twg tso nws li duab ces lawv yuav ntseeg nws yooj yim tshaj. Thiab peb yeej nkag siab hais tias txiv neej yog ib tug neeg uas txawj dag heev yom. Lub sij hawm twg yog nws nyiam ib tug poj niam twg lawm nws xav ua kom nws tau tus poj niam ntawd mas nws ua zoo 100 percent yeej tsis muaj ib qho tib li lawm puas yog? Xav tau dab tsi los nws muab, xav koj nyiam li cas los nws ua. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus txiv neej uas muaj poj niam thiab na, haj yam paub hais tias, o, poj niam nyiam li cas ces thaum nws mus ntxias hluas nkauj mas nws haj yam txawj ntxias li os. Vim nws kheev paub hais tias poj niam nyiam li cas, poj niam lub siab ne yuav ntxias li cas, thaum lawv quaj lawm yuav ua li cas, yuav ua li cas kom lawv thiaj luag, yuav ua li cas kom lawv thiaj zoo siab no, ces nws haj yam txawj ua na. Ces yog thaum uas ib tug hluas nkauj twg nws tsis tau raug dag dua es nws ntsib koj tus txiv na, es yog koj tus txiv ua zoo 100 percent thiab txawj ntxias 100 percent li no ces lawv kawg qaug quav xwb. Lawv kawg muab duab los tso hauv Fev xwb vim poj niam li qhov hub xwm koj yeej paub hais tias thaum tus txiv neej twg ua kev zoo siab rau yus mas zoo siab, zoo siab puag hauv lub plawv tawm tuaj li, xav muab qhia rau txhua leej txhua tus li puas yog? Xav kom yus cov phooj ywg paub hais tias yus txoj kev hlub zoo npaum li cas na. Ces li cas no los kav liam no yom. Ntawd ces nws yog koj tus txiv li teeb meem, kuv yuav tsis hais txog koj tus txiv qhov teeb meem os, vim txiv neej lub hlwb txiv neej lub siab mas peb cheem tsis tau li. Txawm koj twb yog ib tug niam tsev no los koj yeej cheem tsis tau, tab sis kav tsij ua zoo nkauj tas mas xwb. Nws mus deb deb lawm koj ua zoo nkauj npaum li cas nws yuav nco koj npaum li ntawd. Nws mus deb deb lawm koj ua zoo nkauj npaum li cas nws yuav txhawj koj npaum li ntawd, nws yuav xav los tsev npaum li ntawd xwb os. Es txawm kuv hais tsis tau ib lo lus yuav txhawb koj lub dag lub zog li cas no los kuv kuj tsis tau raug qhov teeb meem no dua los yom, ces kuv tsis paub hais tias kuv yuav hais mus rau li cas es kom thiaj zoo. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws ces peb cov hluas nkauj no los yuav tau ceev ceev faj thiab yuav tau ua tib zoo saib thiab kom peb paub hais tias txiv neej txawj txawj dag. Ho cov niam tsev no los txhob rau rau txim rau cov hluas nkauj nraud tag tag thiab. Muaj qee tus hluas nkauj no ces lawv yeej tab meeg tab pem xav tham koj tus txiv, tab sis muaj qee tus hluas nkauj no ces koj tus txiv yuav mus dag lawv li ub li no lawm os. Yog tus hluas nkauj uas lawv nyiam nyiam mas lawv mus dag li na, lawv dag 100% li os. Ces yuav tau sib zam txim xwb vim yuav muab tus txiv neej ntawd coj los ua ib qho rau peb sib ntaus sib tua no los nws kuj tsis zoo nkauj rau peb thiab na, yog yuav muab hais rau qhov ncaj ncees no yom. Ces koj yuav tau zam txim rau nws, nws yuav tau zam txim rau koj xwb os. Es nyob zoo nej txhua txhua leej os, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo zoo rau koj.